Bismillahirrahmanirrahim. Meunyoe taneuk ngieng Islam kiban hi kan, na meuri hi Islam bacut inoe daya. Seumayang jamaah lima watée, nyan daya. Lheueh seumayang na istighfar, na meuratéb. Óh lheueh nyan lé geutanyoe meungeunal huköm Allah, taék beuet tameuulang. Na tahajud, na duha, na beuet Yasin ateueh seupôt. Óh lheueh nyan na beuet Quran. Lheueh-lheueh suboh nyoe tabeuet Quran. Meuhi. Peue meuhi? Adak pakaian meuhi, pakaian ureuëng Islam. Intan teuh taneuk kalon lam dayah. I luwa dayah, baju-baju taho. Nyan-nyan hi awak Bali. Islam, Islam ni. Nyoe geutanyoe, nyoe ureuëng Islam. Kita sedang diajarkan. Soe tukang peurunoe? Gurée. Soe gurée? Ureuëng geulantik lé Allah kon hawa droe geuhnyan untuk peuturi Islam bak geutanyoe. Gurumu adalah yang memberi nyawa bagimu dengan izin Allah. Hana jadeh udeb tanyoe meunyoe hana iéleumé agama. Al-jahlu mautun qabla mautihi. Orang bodoh belum sampai ajal, kamu itu dianggap jenazah. Manyét meujak-jak. Nyang weng-weng tangée na hana ék-ék beuet, ha? Nyan jih, ha? Burông, ha? Hék, ya, untuk malem nyoe hék. Nyang keujeuet payah lawan jiwa, payah mujahadah. Nabi neupeugah, "Asyaddu a'da'uka nafsuka." Musuh paling besar dalam hidupmu bukan orang lain. Musuhmu adalah nafsumu. Kalau kamu telah bisa mengalahkan nafsumu, maka kamu itu akan menjadi pemenang dunia wal akhirat. Jadi semangat belajar nyoe beu timoh. Lôn woe di dayah Mudi, woe biet-biet 2015. Nyan neubri idhin lé Abu untuk jak mita tanoh. Nyan keu bak dayah Rohul Mudi. Saya dilahirkan di Kota Krueng, dibesarkan di Mudi. Saya mencari kehidupan. Artinya lôn ka lôn jak-jak di Babussalam sambil terus pulang ke Mudi. Perjuangan untuk jeuet keu ureuëng nyoe kon ka jeuet, gohlom jeuet. Meunyoe keu ureuëng biet-biet, nyan hana tatujan pajan jeuet. Beuseutia tanyoe deungon gurée, beuseutia geutanyoe deungon peulatih. Watée keunong paleuet geuyue dong ateueh balée, nyan meulagée teuntra. Ci ulang ka, anjir ku nunggu. Dong, siap dan. Dong yuk. Teuntra. Teuntra na ka ngieng teuntra latih mata ie, iban Aceh, ci jak ya eu. Nyan teungoh ilatih hai ideh plueng, mak itrom, langgot rhot. Ideh langgot ju hana teungoh-teungoh. Dan, siap dah. Meunyo hana siap dah itrom lom. Nyang bak awaknyan hana goe beurlaku HAM, pakon geutanyoe beurlaku? Nyan payah cok surat nyan lé, surat meutrom. Meunyo hana hanjeuet nyan. Nyoe inoe lam dayah tanyoe geulatih beujeuet keu teuntra, kon teuntra ureuëng biasa. Teuntra Rasulullah, teuntra Allah. "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin." Orang yang keluar daripada rumah menuju tempat ilmu agama, maka kamu itu para pejuang. Orang yang membela agama Allah ngon ileumé agama. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Ikutilah jejak Rasulullah. Na ka teuoh lé nyang geuyue ikot nyang putra. Nyang bék ka plueng-plueng lam dayah. Nyoe ka kuturi, ka göt kuturi keu malam nyoe, ka ci plueng, kuseudot keu han. Meunyoe meukaleueng ngon lôn, kupupok. Kutuoh pupok, kubék meudalée. Lôn kumé mantong na kujak sikula. Kutuoh pupok ureuëng han meudalée lôn. Ka ci plueng. Hana pre-pre jibeuet. Meunyoe hana malem, hana tatuoh droe teulok, hana taturi tari, han jiwoe. Sakét, meunyoe bak lôn ka peugah lagée kupeugah bunoe, hana pre beuet meunyoe teukeudi tanyong bak lôn. Ilong rapat kujak ikot kumé impui, pulang ék beuet. Nampak rapat ngon ayah. Impui bak jaroe lôn, teurimong impui bak jaroe kumé ju. Teungoh beuet, teungoh sakét lôn, seumeubeuet. Meunan geudidik. Jangan menyerah. Kita orang beriman, kita orang Islam pantang menyerah. Jangankan untuk menyerah, mengalah pun tidak. Jangankan untuk mengalah, kata-kata keluhan pun tiada. Meunan tanyoe ureuëng siap-siap. Meunyoe kira-kira jak u dayah hana meuho jak, ka jeuet woe. Reuloh dayah-dayah gob buka kah. Meunyoe ka reuloh peuraturan Babussalam nyoe, kon ngon dewan guru nyoe meurusan ngon lôn. Hék that kumeujaga kupeugah peuraturan. Leupah neuwoe bi ulôn teungoh, lôn pimpinan. Lôn peugah lé ayah, "Di ayah i Banda sibok nyoe. Geujok dayah keu lôn. Lôn pimpinan. Keuputosan bak lôn. 2 thon kuduek keu pimpinan dayah nyoe. Teukeudi meunyoe na masalah lôn peugah sagai bak ayah, pulan ayah pulen, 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 pulen. Ngape? Gét geupeugah. Ka beda kutanyong ju. Nyan kutanyong dah. Sabab dia tanyong bak ayah dah geubi meunyan. Putubit ureuëng, simalam silusen. Meunyoe meukaleueng seb mai putubit. Meunyoe tatanyong bak ayah han geubi, han jeuet putubit-putubit ureuëng sayang. Jih jak beuet, dang jeuet jih. Meunyoe tatanyong bak ayah, han bereh-bereh masalah. Nyoe hana peue kujeuet peugah sabab hana droe. Ha? Nyoe na keucik keuhôi lom. Hana alasannya untuk hana beuet. Ilôn aneuk ku meuninggai baroe kuseumeubeuet. Pane na musibah yatéh nyan? Nyoe lawét nyoe siteungoh treuk deungon umu ku. Sapeue hana kupike lé, na ka teupeu. Nyoe tinggai kumeurumpok droe ku sagai ngon Malik Maun. Ha? Tinggai kumeurumpok droe ku sagai. Siteungoh tuboh ka u alam barzakh lôn. Siteungoh darah lôn ka lheueh kutanom. Barô 14 malam nyoe. Nyoe ilôn siteungoh treuk tinggai, 2/3 treuk, dua boh treuk tinggai. Nyang kana dua boh treuk. Na si Abang Muzani sidroe. Bak jih beu, bak si adék Johara beu. Si adék Johara ka iwoe, tinggai dua ku treuk. Mampu kupike panyang that. Lagée nyoe doktrin geutanyoe. Harus siap, harus tegar. Ma ureuëng nyang neuklik keu biya, berarti na ié mantong. Boh kiban bék taklik lé aneuk teuh meuninggai. Meu aneuk gob ureuëng nyang lam gampông weueh ku. Teuh ureuëng aneuk yatim lam gampông nyang kobra jeuet weueh ku, kuklik weueh ku. Hana kutu'oh bayang jeuet keu aneuk yatim, karena na kurasa jeuet keu aneuk yatim. Teungku Jarjani adék lôn, yatim, geutanyoe meuninggai ayah geuh mantong teungoh yatim. Aneuk gob meuninggai taklik. Ayah gob meuninggai, aneuk gob tinggai lam donya nyoe yatim. Weueh teuh, ma aneuk droe ku meuninggai hana kuklik. Nyan meunyoe jiteupeue lé ureuëng, meunyoe rumoh sakét. Berarti kira droe rumoh sakét, ha, na jeulaih lé. Pane na nyan, na ureuëng bingkleueng. Ha? Gundah itu biasa. Udeb lam donya nyoe, ya, tanyoe beusadar. Innallah a'tani, summa akhadha minni. Begitu kata Rasulullah. Watée Rasulullah meuninggai aneuk neuh, meuninggai aneuk agam neuh Rasulullah. Lagée neupeugah dalam kitab, neuklik Rasulullah, neupeugah lé sahabat, "Ya Rasulullah, droen ka neuklik, kon neupeugah kamoe hana Nabi klik." Neujaweueb lé Nabi, "Saya punya perasaan." Ie mata, na ie mata. Kon hana teurimong keuputosan. Meukiban ya Allah, kiban nyoe ya Rasulullah? Nabi neujaweueb, "Innallaha a'tani summa akhadha minni." Allah telah memberi dia kepadaku, hari ini Allah telah mengambil kembali. Begitulah dunia. Bék main hati dengan dunia, sakét até teuh. Hana pré beuet. Sehingga awak dayah Rohul Mudi pike baroesa pré beuet. Watée meuninggai si adék, jipike pré beuet. Malam Sabtu lôn tamong dalam masjid, lôn seumeubeuet. Lôn peugah bak awak nyoe, awak kah geujak jok lé ma keunoe geujak beuet. Kon geujak preh nujoh aneuk lôn. Meunyo hana soe seumeubeuet, kuseumeubeuet ilôn. Peue lôn hana berduka? Berduka. Ma pakon meunan? Kiban tabaca doa di dalam dalai. Karena kalimat dalam kitab Dalail Khairat, "Waj'alna syakiran sabirin." Ya Allah, jadikan kami ini orang yang bersyukur di saat mesti bersabar. Teungoh jatah saba, bék saba. Syukur na gara. Artinya, jangan pernah mengatakan pemberian Allah Ta'ala itu bukan nikmat. Bagi orang yang beriman, tidak ada kata-kata musibah. Karena meunyo ka geupinah lé Allah, berarti itu yang terbaik.